yourself o. Leave my clothes. See, when we start this relationship, we no sign contract say I go buy you iPhone 13. You understand? See my friend Bose. Eh. Na boyfriend. He has bought two cars for our. Eh, na love be that now. Say ma come buy, ma buy iPhone 13 for you when I never chop. Abi, you leave me o. Leave me one. Leave my clothes one. You must buy me iPhone 13. Leave my clothes two. Leave my clothes three. I was looking somebody side o. Leave my clothes one. Leave my clothes. 5 years now. Wetin cause for that place? Ah, leave my clothes. Kill yourself, kill yourself. Eh, why you wan beat girl now? Why you wan beat girl? Wait, leave my clothes. Oga, oga, calm down. Come, come, come. I go kill am o. Wait, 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 wait. I go. Wait, wait, wait. One to man. Wait, one to man. Warn yourself o. Na me dey follow talk like that. See. Hey. My girl, they no dey shout for me like that again. Eh, how you take do am now? Me, I don buy am for 13. I don buy am. If I now come out, I go buy am for am again. Eh, how you take dey do am now? Wait, please don't forget to like and subscribe. Eh, shey if I dey work, na now come meet am, I dey spend money give you. I wan help you. Just tell me. When I never, eh, you I wan help you. Eh, no problem na. As e be na, na maths teacher job I dey do. Maths teacher. Understand? And even the job sef, we no even see job vacancy anywhere. Any work na work. How much they dey pay you now? Eh, the thing wey dey be say, I dey teach for free, I dey teach on credit. Teach on credit. Okay, that one no mean that job, eh? See, you no mean. See, that your maths teacher work, eh? You fit dey use am dey calculate billion, you fit use am make millions. You mean am? I go make million for that? Yes. See, I get one baba, I get one baba wey go take you there. E go change your life. E go change everything. Ah, see, make we go. You mean say if I go meet the baba come back now, my life go change? Baba sure, test, test, I go dey count billions. Na baba do am for me now. Na God bring you come o. Ah, sure thing. Ah, una get better babe like this, make una let us dey know now, eh? I don suffer, as you dey look me, I don suffer, you understand? You suffer no more. All this kind thing I suppose don know tey tey. I no dey, ah. Don't worry, make we go. Yeah, now, yeah, mo go, mo go now, mo go there. You no far. There's no, you no far. Wow, you mean am? I go make money. Wow, wow, wow. Na the baba shrine be this. Where the baba dey now, baba? Ah. Na the person wey wan turn to billionaire be this. Why you no tell me all this thing before comot for that side now? Eh? No be joke o. Are you downgrading me or what? Why just thou judge this book by its cover? You mean am? Na there be the small boys fancy palace. All the whole continent dey come here come do juju. Dem dey come from outside country come do juju for here. Wow, outside country. Oh, oh. Baba, see, eh. Wetin be your problem? The thing wey happen now be say, I don do different type of job, you understand? But inside those job, I never make anything for any job before, you understand? I no dey ever dey make am for any job wey I do, you understand? So I no know if you fit help me, abeg, eh? This suffer don too much, abi na? Okay. How you fit help me? You don't know. Take this, my son. Ah. This is the egg. Don't eat it. I'm coming. Let me go and speak to the gods. Eh, okay, I no wahala na. No wahala. I no go chop am, no wahala. Ah, omo, this thing na boiled egg o. Eh, na boiled egg. Say make no chop am o. Eh, I know na, I know na. Eh, so which time you go dey go? I no go again. Which time? I no go. Eh, I just feel say maybe if you just dey go, as I don know the place already. I no go. You be mumu. You think say you dey wise? Okay, person dey call you, abi? Mumu man. Ah, pick am o, pick am. Hello. You dey go? Eh, yeah na, yeah na, dey go. This one wey hunger no dey catch me since morning. You go give me boiled egg, me I no chop am. Na person wey don chop, na him dey do charm, you understand? Never chop anything since morning. You wan give egg to the gods. Nothing wey you wan follow me talk, I go chop this thing. Nothing wey you wan follow me talk. Ah, ah, Baba, you don come? Eh. No, give me the egg. Egg? The egg. Na boiled egg na. I no know say gods dey chop boiled egg na. So make this thing no waste, na im make me chop am. Oh, you have eaten the egg of life. Egg of? You have eaten the god's most valuable asset. Ordinary egg? Ho, ho, ho. How you go give me boiled egg? Talk say I no chop am now. Now you are with the property of the gods. Eh, you mean am? You must vomit it. Please don't forget to like and subscribe. It's free. Eh, shey you no go fit help me again? Stand up! Eh, ordinary egg wey I chop, you don dey vex. I no understand this kind thing o. Vomit wetin? Something wey don enter belle dey come out. Abeg, no follow me talk that one, no follow me talk that one o. I no even know where this man go since morning. He go come meet me here. Na me and am dey. Ah, which kind bush be this one sef? Ah, ah. Which one be this one again, Baba? My egg. Eh? Which egg? My egg. Say na egg wey I don chop since, na you wan collect now. My egg. Which egg? Ah, ah. See that girl wey dey there. Jesus is Lord. Na my wife now. Eh, wetin concern You no know say na she dey feed me o. Na she dey feed me. Go slap am. Ma go slap am. Go slap am. Oh, mumu. You sure say this na good plan? Slap am. Eh. Ah, ah, ma slap am. Slap am. I don slap am. Ah! E good like that. It was not me o. In fact, I'm breaking up with you. Na person talk say ma slap you. Abeg na wait. You know say na place I dey chop morning, afternoon, evening food. Abeg na. Abeg na wait. You know say na you dey feed me. Abeg wait na. Ah, where this guy dey? Ah, ah, wetin that guy use for me? I no know when. Ah. See, I no go see food chop again. Which kind thing be this one now? Which egg? Who tell me I go chop this man egg now? Abeg, you no go leave me alone. Abeg, leave me now. Which kind thing be this one sef? I don tire. Eh? I don tire. Wetin person go? Ah, Baba, which one be this one again now? Baba, you no go leave me alone. Which kind egg? Egg wey I don chop since. I don chop am now. Abeg, leave me now. I no dey like this kind thing. You just dey disturb me, disturb me, eh? Ah. How far, bros? You don see person wey dey disturb me for here since? Ah, which kind? Ah. Which person you dey see? You dey Jones. Jesus! Which spirit? Wetin? You mean say na spirit? Our mumu no too much. So you be spirit? Hey, I don die. Which I, which? Hey, go slap am. I go say make I slap person old gun. Go slap am. I go tell me say I no slap am. I no slap am. Now even road to go to Ake no dey. We must learn. Oh, omo, you slap me. Slap you, I no know. You slap me. Abeg, I no know. You. Run. I no know, I no know, I no know, I no know. Ah, ah, omo, I don die today. When this man come out, help am find him egg, abeg. I don too enter problem, eh? When this man come, help am find him egg. How far, where you dey now? Where you dey? Ah. My egg. She what? Eh, I know, I know. Abeg, go fit another one buy. Go fit another one buy. You can't see it anywhere except you go to the evil forest. Eh, go look for another one, abi? Yes. You just say e dey there. Yeah, mo dey go, mo dey go, abeg. Go. Fast. Go to the front. Na you know the place. Na you suppose enter. Go to the front. Ah. Eh. Wait. Which kind thing be this one? Let me go to the front. Even the girl sef dey confused. She talk say go fit see this egg. Ah. Na one for you o. Oh. Go and chop. Na you dey disturb my life. We never reach the place. Yes. No, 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 no. Leave me run now. Yeah, yeah. I no run, abeg, I no run. Na this guy, na him talk say ma. Abeg, no be me na. Stranger, stranger don influence mental problem. Chai, who are your friends?